الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер тема бу жакъасеб къуялъ жамагӀат какалзде хьвадихъ. Сабабалъе нуж ругониги гьаб ккола прямой эфиралда киназего гӀаммаб жо. Гьеб буго Аллагьас аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъе кьурал тӀадегӀан лъалабасан цуябги. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Нилъеца гьеб кквезеги бегьуларо цо сезонный гӀамаллъунги. Сордо кӀудияб маха каказде рачӀана, сордо гьитӀинаб маха лъугӀана. ХӀакъикъаталда гьеб бу чияс жинда тӀад таклип лъураб къуялдаса нахъе жиндида тӀаса таклиф инегӀан жинца хӀалтӀизабизе кколеб жоги. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ нилъер тасамухӀлъи букӀула каказе рачӀиялъулъ, тасамухӀлъи рукӀула каказе рачӀулеб куцалъулъ. Нуца халабе, нилъ цо вали-шайихасухъе улел ругонани, черхги чурула, бацӀцӀадаб ретӀелги ретӀула, мун киве илан абидал, пуланав гӀалимчиясухъе зияраталъ ине вуго, пуланав вали-шайихасухъе ине вуго, адабаласанги гьечӀищха бугелъидал, нилъеца адаб цӀунизе ккол. Гьанже кин букӀинаро, кинабниги дуниял гӀалам бижаро Аллагьасда цеве чӀезавулел заманалъ. Гьелъ РабигӀатул ГӀадавиятица абулеб букӀараб рагӀи ккола, разияллагьу гӀангьаялъ, нилъеца Аллагьасе шукру гьабизе кколила, Аллагьас нилъ жинда цере эхетизе къойил щуго нуха риччаялъухъа. Цогидал махлукъаталда гьоркьоб нилъ риччаялъухъ, нилъеца Аллагьасе кӀудияб шукру гьабизе ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма нилъеца гъолъул милат гьабуларо. Нижеда лъала цо директор школа, Москвалде ахӀун улеб маха анкьица къачӀана гьев чи. Вихьа-вихьарасда бицулан гъов живила дуе Кремлиялде ахӀун ине вугинан, диего кеб щулан гъосго бицулевщинахъе. Дуе улеб маха гъов прическаги гьабун, парикмахерскиялдеги ун ретӀа-къай гьабун инарищха? Цинги инчӀунани дуеги гъов виччалищ букьу-букьухъе, виччаларевлъидал? Гьелъ Аллагьас нилъ риччан руго жиндир рукъу рачӀизе. Цинги Аллагьас нилъ риччан руго жинда цере эхетизе, гьеб бу нилъеда шукру гьабизе лъазе кколеб жо. Цо нухалъ хъатму салаталда ругел заманаялъ, къуддиса сирругьу, СагӀид-афандияс абуна, гьаб хъатму салаталъул бугеб пайда гӀадамазда лъалеб анани, нилъее гьаниж жанив гӀадамаз чӀезе бакӀ толароанинавха. Толароанинавун. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ рачӀулеб махалъ Аллагьасул рукъуре берцинаб махӀги гьабун, хӀузуралда, адабалда гьедин рачӀарабги лъикӀаб бу. Нижеего цо нижер гьалмагъас бицана, жив цо хӀакимасул шофёрлъун вугеб заманаялъ парламенталде араб маха жинца гъоба иту бахъараб тӀажуги бахъун, какил гӀужалъ пижамаялъулъ балагьанила как щедоб иту хвечӀого букӀизе гӀодоваде къулаго. Гъодин жо бегьилищха, бегьуларелъидал? Цинги гъуве улавги бахъе иту, гъуве улаго гургу шуршурун айн абуларо нилъеца гӀадамазда гьоркьов вацӀцӀадго ине ккеларищха? Цинги ха, Аллагьила берцинав вугила, Аллагьасе берцинлъи букьулеб мун. Аллагьасда цебе эхетулеб маха цӀакъго-цӀакъги гьабизе ккеларищ? Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъ нуца халабе гьаб сагӀат букьарасда абунани, гьанал килуха, гьаб нужер бакӀ, гьанал бакӀ, буцӀцӀи панзалъул бакӀ букӀи халабун. Гьанал килу цо 10, 15, 20, 30 гъурщица цогидал рахъала бусулеб бугин абунани, нилъ чанго километраги тун улагури гъуре гъоз дават гьабиз. Гьанже нуца халабе рукъу вугунани, бани цо кири, жамагӀаталде вачӀани 25, 27 риваят халабун. Гьанже 27 гъурущги кьулеб букӀадго, цо гъурущ бусун чӀарав чи ахӀмакъ вукӀинарищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел ХӀасан устарасул рагӀи бу Танбигьу Саликиналда нилъ хӀинкъизе ккараб жоха. Цинги гӀибадаталъулъ суннатейла, гьеб я загьирияб ахӀмакълъи бугила гьеб, я жаниб бахчараб куфру бугила гьеб. Дагьаб рагӀи бугеб гьеб жо. Я загьирияб ахӀмакълъиха, я жаниб бахчараб куфру бугилеб. Рес гьечӀо гъодинан тасамухӀлъи чияс биччан, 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 цугидалъулъги биччан, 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 ахиралда гъов чи рухӀ бахъулъ къусизецин бегьул. Амма жамагӀаталде вачӀани, диналъул вацалгун бухьен лъугьана, цуя-цуясул хӀажат бурхана, къварилъи бурхана, вацлъи щулалъан. ГьабсагӀат ниж Хасавюрталъ хьвадула машгитале, гъура руго Иххаса жамагӀатале хьвадулел, гъура руго цинги Алмахъаздаса жамагӀатале хьвадулел, гъура руго ГӀаркьухъа жамагӀаталде хьвадулел, гъура руго цуги-цугиха Аргъваниса жамагӀаталде хьвадулел. Ай кинабниги гъомахъалда ругещин гӀадамал. Нуца халабе, 25 нухалъ ниж цоцазда рихьулеб маха, нижер кӀиго вихьуларев вацасдасаги гьуинлъиги берцинлъиги букӀула. Исламалъ нилъ сунде ахӀулеб? Исламалъ нилъ ахӀула цулъиялде. Исламалъ нилъ ахӀула вацлъиялде. Гьел квартальный машгитал, хадуб цинги ха рузман балеб машгит, хадуб хӀежалда киналго бусурбаби данделъи, гьес СуютӀияс хъвалеб буго, цо кварталалда хӀажатги гьечӀого гӀемерал машгитал райги бидгӀа бугила, щай гъолъ бусурбаби рикь-рикьизарулел рукӀиялъ. БичӀчӀулеб гури, бикь-бикьизабулеб букӀиялъ. Гьеб нилъеда лъазе ккола, вацалхан. Гьелъ бахълъухъа, СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица гьеб абуна, къуддиса сирругьу, 85-абилеб соналъ, гъосул жиндирго васасул вас МухӀаммад Расул вачӀа ниж гъосда аскӀор ругеб махалъ, КъулецӀмаса ГӀали-афандиясухъа дарсги босун. Гъос гъосда цӀехана: «МухӀаммад Расулила, дуца жамагӀат гьабун как банищинаб?» Гъос абуна: «БачӀин», абун. Цинги абуна гъос гъосдехунги вуссун, агъу ХӀасан устарас абураб рай, гьеб яги загьирияб ахӀмакълъи бугила, дир вас, яги фискъуха, жаниса чи квешав вукӀиялъул гӀаламат бугин абун. ЛъикӀал чагӀи гъодин балагьулеб гӀадат букӀула. Абу Гьурайрати рагӀи буго, разияллагьу гӀангьуясул, какил гьаракьги рагӀун, какде вачӀичӀого чӀезегӀан чиясе биараб тӀухьи гӀинзунибе жанибе тӀе, гьеб лъикӀаб бугин абун. Гьеб лъикӀаб бугин абун. Гьелъ гъодиналъул тушбаби балагьула нилъер машгиталъухъ. Нилъер машгиталде рачӀунел чагӀазухъ байбихьула гъоз гъолда рекъон нилъ хвезаризе. Нилъ хвезаризе. Дов цо къисаялда буго, машгиталда къватӀив вукӀун гьардухъанлъи гьабулев цо жасусха. Ккулаго исламалъул халифат вугеб заманалъ. Ккураб махалъ дов халифаяс абулеб буго гъосда: «Мунила гъо машгиталда цеве чӀечӀо, дувани ун балайзе щейилан улев вугичӀо». Гъос абула, жив машгиталда цеве чӀанила, жинда лъазе букӀизе, нужер машгиталде гӀолохъабийищ хьвадулел руго, херал чийищ хьвадулел руго. Гъол херал чи хьвадулел ругонани, жинда лъалила нужеда данде рагъ гьабизе кколарел, амма гӀолохъаби хьвадулел ругони, жодода лъалила нужеда данде рагъизе кколеблъи, щай гъобу нилъер букӀинисебха. Жакъа ниж рукӀикӀун хуралъул бакӀ. Гъура херал гъутӀби гурони хурир гьечӀунани, маладай гъутӀбиги чӀулел гьечӀунани, автоматически цо чанго соналдасан хвеларищ гъоб ах? Хвезе бугелъидал. Гьелъ нилъеца нилъер наслаби гӀезаризе ккола, гъозда гурхӀун абун тезеги бегьуларо. 7 сон базегӀанго заман букӀана гъоха. МухӀаммад ГӀариф вас неца какде вачулан, ЧӀикӀав вугеб заманалъ какде вачулан. Гьанже цо дагьал муцӀал 7 сон базе буго чи, гьеб къоялдаса нахъе вачараб махалъ, гъолдаса цӀа рази вукӀулан, къуддиса сирругьу, СагӀид-афанди. Цо нух гъос нижеда абуна, жинда рекӀеда букӀанила, дир вас, мунги гъовги гӀумраялъ вачиз. Мунги гъовги гӀумраялъ вачиз. Истихара бачӀинаб. БачӀизе кинха бачӀинеб, дирги гъо паспорталъул срок лъугӀун букӀана. Гъовги гьитӀинав чи жеги мех-мехалъ цо-цо бусен биччизавулев гьитӀинав чи гъовги гъосдерегӀан гъовги вукӀинищ? Цинги хадув гъов живго вачизе амула бачӀичӀила, живго вачизе, гъосие хъулухъалъе чи къварагӀулеб ав гъосие нянькалъе гьавулевги вукӀуларелъидал. Хадув гъос гъосие ариен цӀакьун жакъа дихъ рокъов бугев цӀияб какде вахъулев вукӀиялъухъинаб. Кутакаласан уххулан гъол лъимал машгиталда рихьараб заманалъ. Гъол лъималазде чӀахӀиял ахӀдезеги бокьуларун гъосие. Гьанже гъуба салатала дарс цӀализе кколан нецаха, дарс цӀализе кколан. Гьанже гъосул вац, жиндир мунагьал чурав МухӀаммад, цо дав гӀинкъав вукӀиялъ гьале гьадинан гъов дарсида гӀинги чӀван вукӀулан гъоха. ГӀенеккун. Гьанже дубагӀан бугеб хадуб булъу, дубасан цо лъималаз дамакъа гъалмагъал гьабурума, дос гьаракь гьабуна. БитӀараб бицани, дир гӀундин вакъулунлъи, дир кӀали вакъулунлъи дагъавги дунгицин хӀинкъизавун. Дов СагӀид-афандиясе, къуддиса сирругьу, букӀичӀо гъов. Гъос гъол лъимал реэдулан, гъозе сникерсал кьулан, гьаб кьулан, доб кьулан, хӀезалас вачӀарма сайигъа салам кьун, гъодин ракӀарулан гъолх. Гьелъ нилъеца гъол лъимал ракӀаризе ккола, лъималаз лъималлъи гьабичӀоги толаро, гъоз машкиталъул муцӀа беканиги, цӀвер беканиги гъоб хисизе бегьулеб жуйин гъоб гьабичӀан жуеда. Нилъер цо чӀужуялъул габуни бараб рахсихъ машкитал ругещинал муцӀби хисизе кӀула, амма гъол лъимал мекъияб идеология ккун хванани, гъоз нилъ хвезарула. Гурищха? Умумул кафур гьаризе ругъоз, улбул кафур гьаризе ругъоз, питна балагь бекьизе бугъоз. Гьелъ нилъеца гъол лъимал нилъ рукӀараб заман нилъеда кӀучезе бегьуларо. Нилъецагин гъалмагъал гьабураб, нилъецагин гъов гьабураб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нуца халабе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чӀаго вугеб махалъ, машгиталде агӀраби вугев вачӀун кӀващезе лъугьула. АсхӀабзаби холчбиги русун тӀаде вуго, аварагас абун, жугуте, жугуте кӀваш къутӀизабуге, щай гъолъул зарал букӀун. Хадув аскӀовеги ахӀун, берцинго баян гьабурама дов агӀрабияс гьабураб дугӀа бу: «Аллагьумма архӀамни, мун дида гурхӀайла, вархӀам МухӀаммаде гурхӀайла, ва ла тархӀам магӀана ахӀадан, ниж кӀиявго хутӀун цунигиясда гурхӀугейилан». Щай холчбиги русун, гьав чӀвазе тӀаде рачӀун гъос щиб гьабил. Гьелъ нилъер берцинаб подход букӀизе ккола гъозехунха. Нижеда цуяс бицана, цо вас вукӀанила машгиталде вачӀулев. Постоянно вачӀулев, гьитӀинав жуха гъов. Ва цо гъалмагъал гьабун, амма цо дакӀудес гьадин теркӀезеги ун гӀудуллъунила гъовха. Гьев къоялдаса нахъе тӀукӀалъ къачӀила гъов машгиталде жанух. Машгиталде жан гъоб гьитӀинаб гьабураб жо, отвращение, гъоб нахъе хутӀул гӀадат букӀула. ГьитӀинаб маха нилъеца гъоздехун ракӀ цӀай, гъол цӀай, гъол ракӀ гьесизаби, гъоб гъозул жаниб хутӀулеб жоги букӀула, гьелъ нилъеца гъол диналдаса лъутизаризе рекъоларо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нуца халабе, мисалалъе бусани, аварагас абун бугин цоясул мина бухӀизе жинца къасд лъунин абун. Яги цо вали-шайихас абун бугин, пуланав русулъа, пуланав чиясул цӀулги бакӀарун жинца къасд гьабуани мина бухӀизе, нилъеца гьале гьединав чили хадув квешав чи вугойилан. Абулагури нилъеца. Набиял гӀайибги бугищха? Гьанже аварагас щибил абулего, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, хӀадисги сахӀихӀ гьабуге. Жинца къасд гьабунила жиндир бакӀала как базе имамлъи гьабизе чиги тун, какде рачӀичӀел гӀадамазул минабазда цӀаги лъун бухӀизе. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цӀаги лъун мина бухӀизейин абиз дие бакӀан гуро, битӀараб бицани, кӀулеб букӀун, цинги дун какде хьвадила. Лъие бакӀин аварагас цӀаги лъун мина бухӀизе, нужее бакӀин бицунигесе. Цинги ха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаб напсги буго, нилъеца ругьун гьабухъе улеб жо. Нижеда рекӀедаса оларо дун гӀолохъанаб мах, гӀолохъанлъи кинасего букӀулелъидал. Хъизан гьабизегӀан, цинги тӀаде вахъараб маха дун ине ккулан эменуге рокъове парччи цӀезе халлъе, дома кранал вукӀичӀел гьанже гӀадан жиб-жиб рокъо краналги, жиб-жиб рокъо банявиги, гьанже алжан гӀуцӀумух. Дуда. Гьеб махалъ хӀалихьалъунги ро. Иццухъа лъинги баччулан, улбузда дица черулеб машинаги букӀичӀо, анкьу-микьу лъималду ретӀелги чурулан, дол улбузе битӀараб бицани керен цӀуял медалал разе бегьила доздахъ. Медалалха. Турутги бессулан доз, кунги кьурулан доз, доз гьабизе хутӀараб дие лъалар. Доз гьабизе хутӀараб жо. Гьанже доб парччи цӀезе ине ккола эменуге рахъалъ. Вахъадейлан ма вахъулев вуго. Гьанже дун парччи цӀезе вачӀичӀимал лъалелъидал, асда дун вачӀичӀев. Гьанже вачӀула дов хадув, малаца мерхьула дун бусадагухъ. Дос дида абулан цӀакъ рай, гьанив балайла дир вас, метерсейс армиялъ арамаха балайила хадухъ, довго гӀурусасе мун тӀаде вахъулев куцалъухъинав. ГӀурусасех. ТӀаде вахъичӀо кив тулев, дов гӀурусас честь кьула. Гурищха, есть, товарищ командирилан. ГӀемер жо малъула армиялъгиха. Хасго умумузул адаб гьабуларев чиясда гӀемер жо малъула долъ. ГӀемер жо малъула долъ. Цинги, ва динан гӀолохъанлъи бугин абун, нилъеца напсалъухъе кинавги кьун жо тезе бегьуларо, кӀванагӀан данде хӀалтӀизе ккола, хӀалтӀизе ккола, рес гьечӀо инсан цо къуялъ гъоб напсалдаса бергьичӀого, напс буго нилъеца ругьун гьабухъе улеб жо. Амма гъолъие щиб къварагӀули, жакъа каказде чи рахъунгутӀиялъе бугеб гӀужда кьижунгутӀиха. Дир кидаго ракӀ хӀайранлъула гӀужда кьижизе заман бугев чиясдаха. Ниж ничанги дуреккун, гьаниреккун, нутлъа ВахӀмайда лъала кида авги хъизамалъухъе арав, кида дунги ахгентале нахъуссаро абун. Цинги гьаризе нижего вирдалги рукӀинарищ, цогидаб жоги букӀинарищ, амма дир жакъаги ракӀ хӀайранлъула жиндир заманаялъ бусадеги вахун радал вахъизе рес бугев чиясдаха. Нилъер щиб хавкӀулеб? Нужер гьаниб ни кафе-мафе абун жо гьечӀоха, шарабахъ ниж Махачкала цо мажлисалдаги рукӀун Хасавюртале щвана, гьав цадахъ вукӀулев мутагӀилгун, 12-ялда вугоан машгиталда аскӀов бугеб кафеялда гӀолохъаби. 12-ялдахъ ругоан гъура. ЦӀехарама цо-цо ругьизегӀанги рукӀуйл. Нуеца халабе щиб гьабулев гъура гӀодукӀун чӀанда хъурулех. Мунагьал чура Исуца гӀемер абулан, къасе цо кватӀун кьижулел рихьарама, къасе кьижа къадрахъа рузил гӀамал жибго телем, рузилха. Гьелъ рузил гӀамал тезе ккола, низам хванани чиясул дин хула. Низам хванани дин хула. Ниж дуре Дамаскалде цо нухалъ арамалъ, нижерго цӀалул ишалъ доб тӀубазабизейин абун, нижехъе кьун букӀана, цинги Дагъистаналда гьабураб перевод хацуяс доб заманиялъ дозул гӀалимзабаз гъолъие фатва кьезе бевулищ, бевуларищинаб. Гьанже доб фатва бусизе дова Визаратул авкъафалде араб заманиялъ ГӀабдул-Фатахь Эльбизм абун, нижерго вукӀарав институталъул директорги вуго, анкьунсго чи жанив цӀалулев вукӀарав Дамаски областалъул муфтигиха. Дос ахӀана телефоналъ Визаратул авкъафалъул щуабилеб, анлъабилеб этажалдаса гъуркьулги ругел этажазда вугеб цо кабинеталъ, трубка бусичӀо. Дос абуна, гьаб бугила лъабго чи жанив хӀалтӀулеб бакӀ бугила Визаратул авкъафалдаха, жакъа хӀалтӀу замане трубка хъатине бусе чи гъузугъ важан вечӀил. Жинца институталдеги ахӀун трубка бусичӀони дозда лъайлеб букӀул гӀадлу, дун досул гӀадлу бихьарав чи. Хадув абуна дос, нилъераб исламия дин бугила дину низам, низамалъул дин. Нуеца халабейла, фаризеяб какие заман бугила, хӀежалъе заман бугила ГӀарафа, закаталъе заман бугила, низам хванани дин хулин абуна гъос. Жакъа бусурбабазул дин хулеб бу низам хвезабиялъ. Низам хасго гӀулухъабазухъ. Хадув абуна гъосха, живила Адиб Каллас абун, бергьарав Шамалъул гӀалимчи, чӀахӀиял гӀалимзабасан гъосухъе дарс бусизе улаго микьгоялда гъос абидал, 5 минут хутӀарамахалъ, 5 минут хутӀарама гъосул муцӀикӀалтӀаги эхетун, 5 минуталасан жинца звонокги абун уланила гъосухъе. Гъос абуни жинда цо къуялъ мунила дир вас гӀемераб хӀалтӀият буго чиги вугила, дурго рес рекъарамах вачӀан, гъос абуни жив инчӀила. Ще, низам хванани дин хулинамха. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, вацал. Гьелъ нилъеда лъазе ккола салафу салихӀуназ абулеб букӀараб рагӀи, цинги жамагӀат как цониги чиясухъа бурчӀуларила мунагь гьабун гургухъ. Гьеб мунагьаз бурчӀизабуйлаго. Гьанже дов заманха салафу салихӀунав заман ракъу заман, чамасакӀидасан гуни бетӀер бахъуларев заман. Гьеб заманиялъ ГӀумар асхӀаб разияллагьу гӀангьу бакъани какде кватӀунин абун, ахикь хӀалтӀи абулев вукӀун, гъос сагъаб кинабго ах вакъф абунила байтумалалъ. Гъозул гьедин букӀана, дин хванани гъол гӀудулан. Цинги ха, дин хванани гъол чанги абулан, жамагӀаталде вачӀичӀого хутӀарамаха жинде зигара гьабулев чи цо чияс гурони гьабичӀила, амма вас хванани, аза-азараз гьабизе букӀанила зигара. Вас хванани. Гьелъ нилъеца хӀакъикъаталда тӀуцебесеб эргаялда диналъул кӀвар гьабизе ккола. ХӀажжажица чи чӀвалароанила ругьали какде жамагӀаталде вахъарав. ХӀадис букӀи халабун, гьеб радал ругьали как жамагӀаталда барав чи Аллагьасул цӀуниялда гъоркь вукӀулин абун, цущинаб Аллагьасул жинде тӀаде ццин бахъи рещтӀизе гурин. Ццин бахъи. Гьелъ абула умумуз радал вахъарасул кьегӀер цӀуябин абун, баракат букӀула жиндир заманиялъ радал чи тӀаде вахъулев вугони, гьелъ аварагас абурабу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «Аллагьумма барик фи букуриха», БетӀергьан, дуца баракалъейила умматалъе гьелъул рогьали гӀужалъулъ. Гьелъ гъоб какги бан рукъуре щвараб маха кьизеги лъикӀаб гьечӀо бакъ баккизегӀан. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир яс ФатӀимат яхъизавунин буго хӀадисалда жаниб, кьижарама хӀатӀидаги кӀутӀун яхъейила, дир яс, гьаб бугила Аллагьасул рахъалдасан ризкъи рещтӀулеб заман. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб буго, жинца гӀажаиблъи гьабулел гӀадамазда, Аллагьасул рахъалдасан муцӀби рагьараб маха кьижунги рукӀун, муцӀби къараб маха, я Раб, я Раб абун ахӀдезе лъугьунел гурищха? Бищунго дугӀа къабулаб заман буго чиясе радакье вахъараб заман. Нужеца хал гьабе, цо Фарид Бажи абун вуго Тунисалъул гӀалимчи, мухӀаддис. Ниж ФатхӀул Исламалда цӀалулеб махалъ дов анлъабилеб курсалда вукӀана. Гьес гьеб хӀадис бицулеб махалъ дида ал-Имамул Бухарийилан ккана. ГьедигӀанги лъалев вукӀана гьесде. Гъос абулеб буго, цо данделъиялда жив вализабазукьа хӀинкъулин абулеб гъосха. ХӀинкъулин жив Ливаналда вугеб заманаялъ, доба цояз цо хӀадис бицизе лъугьиндал, а гьанже мухӀаддислъидалха жинда рекӀеде кканила гьаб гьадинаб загӀипаб хӀадис бугин, гьадин-гьадинаб жо бугин, гъоба хӀасаб щедай бицула гьаб добинан. Жиндехун цо квешги балагьун дов чияс абуни, жив лъазего лъаларев чияс, цинги ха мун дов радакье вахъун эбелалъ гьабураб дугӀаялдаса чӀухӀунищин вуго абун. Жиндаги эбелалдагуни гъов лъалароанила, радакье яхъараб маха эбелалъ гьабураб дугӀа букӀана жиндие жиндир вас гьав Фарид гӀалимчи вахъизавейинавха. Гъосда лъан гъов жиндир эбелалъ гьабураб дугӀа. Жиндир эбелалъ гьабураб дугӀа. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, радакье гьабураб жо буго, нилъедаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб жо, гӀадамасда бихьулареб жо. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца гьелда тӀаде кӀвар кьезе ккола, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб гъодинанго бакъани гӀужа кьизеги лъикӀаб гьечӀила. Гъос хъвалеб буго, гӀемер бакъани гӀужа кьижиялъила вализабазегицин зарал гьабулел гьелъиланха, не только нилъее гьабичӀого вукӀинищ. Цо чи унтун вугунани, свакан вугунани, сабру тӀагӀун вугунани, гьеб иш батӀаяб буго. Гьелъ кӀванагӀан чияс низам цӀунизе ккола, низам гьечӀунани дин хола. Ал-Имаму Раббанияс мактубаталда кутакаласан тӀаде кӀвар кьейилан васият гьабулев муридзабазда жамагӀаталде хьвадиялда. Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, Канзул МагӀарифалда хъвалеб буго аврадазул бищунлъияб гьеб бугинаб аврадазулха. Ну авалалда зикру, тавбу гьабичӀунани гъов чи жамагӀаталде хьвадилищ? Гъов жамагӀаталде хьвадизе кканиги асул ирадат букӀи, духовный сила букӀизе кколелъидал, гьелъ абула нилъеца духовный падать инаб. Ва внутренний дух гьечӀолъи буго жакъа гӀадамазул лъикӀлъи гьабизе гъозул къасд гьечӀеблъи. ЛъикӀлъи гьабизе къасд гьечӀеблъи, щекӀалалъ аманту биллагьин абуниги, хӀакъикъаталда Аллагьасдехун нилъер божи дагь гурун гьечӀеблъидал, кӀалалъ абулаха нилъеца гъоб. Дов цо къисаялда буго МухӀаммад Рамазан БутӀияс бицулев, рахӀимагьуллагь, инсуца бицараб жо бугила жиндие гъохъ. Цо гӀалимчи цо русулъа цоги русулъ арма дова машгиталде хьвадизе байбихьумас. Гьанже дова вуго имам вачӀун аскӀове ва мун анив кин ккарав чи, щиб, кин цӀех-рех гьабиз. Хадув аму дуе ризкъи кисахайна. Асам Аллагьас кьуних, Аллагьас квеш тунечӀин. Нахъеги 10 къоялдасан вачӀун аму ва мун аниве кин ккарав чи гьадин додин. Хадувги аму мугуха ва дуе ризкъи кисаха, мун кинха кваналев аму. Нилъер цо мадрасалда чи лъугьарам абулев киниги, мун кинха кваназе вугев, дуца хъизан хьихьизе ккела жидаго абурав киниги чангияс. Хадувги цо муцӀудаса нахъеги абулосул. Хадув гъов чияс абулеб буго, гъосда гьаб бакӀалда ягьудияв вугил, гьес жиндие жиб-жиб муцӀул ахиралда кӀиго-лъабго цинги ха меседи лир кьулин абулеб буго гъосха. Гьеб гӀула жиндие. Цинги гъов имамас абунила, гьанже ракӀ паракъалъаниха жидер. Цебего абизе кколан дуца гьебилан. Цинги гъов чияс абулеб буго гъосда, жинца дуда хадуранщина какал рецӀизе ругин. Аллагьасин абураб маха дуца ха 100 свал цӀехани жида, ягьудиясин абураб махалъ ракӀ паракъалъани. БичӀчӀулеб гури, ягьудиясин абураб маха. Нилъеца асбабал хӀалтӀизарил, الاعتماد على الأسباب شرك, асбабазе мучӀой аби ширкин абула. وعدم استعمال الأسباب, асбабал хӀалтӀизарунгутӀи вегун вукӀиха, Аллагьас дун хьихьула абун, гӀисяну магӀсиятинанги абула. Нилъ Аллагьас гьаб асбабазул дуниялалда рати халабун хӀалтӀи гьабила, амма нилъер игӀтикъад Аллагьасде букӀин. Нуца халабе, нуца жакъа гӀакавулеб бу къватӀибе. Гьаниса дубас гьаб квана, доб квана, гъоб кванан, цеве-ватарай кванан, бакъани гӀужалъ бачӀулев гъов гӀакан нужехъе рокъобе, рахь хъахӀаб рахьги бусун, бидасаги, цинги раккудаги гьуркьусан бецӀцӀарабха. Гьеб жо хӀакъикъаталда Аллагьас гьабичӀони жибго гӀака кванан абун букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. ГӀака кванан абун гьеб букӀулар. Я гьадинас гьитӀина най букӀулеб, зузилан дуе буржун, гьаниб буржун, гьагъал наясха, гьабу абун гьуцӀу ккулев нилъецах. ГъуцӀун-цӀун ккулев гьуцӀугих. Аллагьас гьабичӀун гьеб букӀизе рес бугеби? Кидавцин букӀулар. Гьелъ нилъ балагьизе бегьуларо асбабазухъ, нилъ балагьизе ккола мусаббибул асбаб, дол асбабал асбабаллъун гьарурав Аллагьасухъ балагьизе ккол. Загьиралда балагьулев чияс, ва, дов хале нормальный чи вугоно, габурги бицата, гӀундуги рекарав, мегӀерги бекарав, нормальный парень. Додин балагьичӀо, балагь Аллагьас досие кьун бугеб бер, доб бералъе Аллагьас кьун вугощинав малаик, гьединго Аллагьас досие кьун вугеха гӀундул, дол гӀундузе кьун вугощинав малаик, Аллагьас досул кӀалалъе кьун вугощинав малаик, чӀамизе гьарун вугещинал цаби, дов чӀамараб жо цинги кӀалиб къачӀого букӀизе бачӀизабун бугеб хӀацӀу, цинги дов къурчӀулаго, цинги гьуъру лъейинчӀого, цин клапан, жиб-жиб, кинабго пунктуальный куцалъ, кинабго мухӀканаб куцалъ. Цинги гьебмаха почкаби, гьебмаха цинги ракӀ, гъолъ гьабулебщинаб жо кинабго балагьараб махалъ, мун дов инсанасухъ гӀадатияб куцалъ баларо, мун балагьула хӀакъикъияб куцалъ. Цинги дуца абула: «АлхӀамдулиллагь, хӀамдан юафи нигӀамагьу ва юкафиу мазида», абулагури. Абула, гьелъ балагьичиясул букӀизе ккола гӀакъиласулха. Балагьичиясул букӀизе бегьуларо ахӀмакъасул гӀанси цохӀо загьирги бихьун арав. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазеги кколеб жо. Гьедин гьечӀунани, нилъер цинги кинабго нилъедаги хӀайваналдаги гьоркьоб батӀалъи букӀизе рес гьечӀо. Гьанже сордуйнан гӀибадат гьабулев чиги нилъ гьечӀоха дол салафу-салихӀун гӀадинах. Дол цо аяталда сордоги ручӀуланил ГӀусман асхӀабас, разияллагьу гӀангьуяс, гьагъаб цо аят такрар абулеб, цо аят такрар абулеб. Гъоб сордо цинги бурчӀизе кӀолареб мах Аллагьас нилъее кьун вуго цинги нухалха. Нилъ гӀансе загӀипал гӀадамазе хӀукуматалъул пенсияби рукӀулел киниги, льготал рукӀулел киниги. Гъоб кьун вуго щив вугев? Гьеб ккола аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, щив вугони жив какиги чурун, машгиталде ун щив чи вугони жамагӀат как базех. Бугули какдеги вачӀунха. Цин как бан вугунани гьев чи вугила бащдаб сордо чӀаго абурав киниг. Руали какги банани гьев чи вугила бащдаб хутӀарабги чӀаго абурав киниги. Цинги гъосие тӀубараб сардил кири щулеб буго гъосие, гьеб хӀадис Муслимица бицулеб хӀадис буго. Муслимица бицулеб хӀадисха. Гьанже гьеб жо нилъеда гьабизе кӀолелъидал, гьелъ бугули какги, ругьали какги чи рокъовги вукӀула, цогидаб маха мегӀер гӀалахала вугониги, гӀемерисев чиха. ГӀемерисев чи, цогидалъени тех гъос гӀузру бачизе. Гьединанго чи жив какде ун вугунани, какиги чурун, гурищха? ГьабсагӀат нилъ кинав гӀумраялъ ине, гӀумраялъ ине, жив андин гьаб куцуго. Гьанир рокъовги вукӀун чанго гӀумра бу нилъер щулев. Гьебги хӀадис буго хӀасанаб, щив чи вугониги жив фаризаяв какде унила, какиги чурун машгиталде. Гьев чи вугила, цинги ха жиндие Аллагьас хӀежалъул кири хъварав чи. Амма щив чи вугониги жив зухӀаялъул как базеун, гьев чи вугила Аллагьас жиндие гӀумраялъул кири хъварав чи. Кири хъварав чи. Цо тӀарикъалъул устарасда муридас абураб буго, цинги суннатаб хӀеж гьабизе иялъул. Гъос гъосда абулеб буго, дуе дубайила хъатму салат щулищин абун. Щуларин абула. Хадуб абулеб гъос гъосдаха, цоги абула гъос гъосда, цинги диналъул вацасухъе зиярат гьабих. Гьеб 100 хӀежалдаса, цингиха, фаризаяб хӀеж гуребха, нилъеца абулеб суннатаб хӀеж гӀумрах. Диналъул вацасухъе зиярат гьаби 100 хӀежалдаса хирияб бугин абун. Хасго дов унтарав вугунани, щукъав вугунани, ресукъав вугунани, дур кумекалъе хӀажатав вугони, цӀалцӀа букӀинарищ? ЦӀалцӀа букӀинарищ? Цингиха, 100 хӀежалдаса хирияб бугин. Гъос гъосда абула, гьебщинаб жоги тун мун дугӀалу иялъул магӀна бугищинаб. Щех авуле, щиван нилъее напсалъул нилъее цо дагьаб бутӀа букӀун гъубах. Ва дувасан вихьиларищ, гьанисан вихьиларищ, гурищха? цинги жиги-жиги селфи бахъун интернеталда лъураб мехалъ киназавги лъаларищ? ХӀакъикъаталда чиясе къварагӀани Аллагь разилъи рокъов гӀодукӀун кӀола. Жакъа нилъеда бихьула, телефоналдасан гьабула чанги чагӀаз бизнесха, базаралдецин нахъичӀо. Гьелъ Аллагь разилъи тӀалаб гьабизе къварагӀани, Аллагьас нилъее гӀемерал асбабал кьун. ГӀемерал асбабал, гӀемерал асбабал кьун руго. Чанги ресукъалги гӀадамал руго, чанги язихъалги гӀадамал руго. Сириялда цо нижеца цӀалулев вукӀарав вас вуго. Дос нижехъе бачӀана, бахъунха сурат, жодорила гьаниб цо цӀулал кило бугила азаралда хадуб гъурщидехъ, цӀулал кило, цӀа бакизе рес гьечӀила, квачан холеб рукъги, гьечӀеб тукки, хасел тӀамулеб гӀадамаз. Нужеца хал гьабе, гъолда гурелъарал чанги нилъер гьанир гьечӀо гурищ ругел цӀех-рех гьабурун гӀемеру мискинал чихъ. Гьединал чагӀи рази гьарунани, кигӀан Аллагь разилъиларо. Чанги унти щукълъи буго садакъаялъ нахъ чӀвадулел. Цо-цояз абула нижеда раккунтиялъе дару батун бугилан. ГӀажаибал жалго бусурбабиха. ГӀажаиб, как будто цо диналда жаниб щибго гьечӀого, цо пуланас открытие гьабураб кине. Галилей Галилейц абунила дуниял гургинаб бугин. Я вац, Галилей вахъизан, Галилей сунцебе ракъа вукӀарав чи. 1400 соналъ цебе бицун буго Къуръаналда жан. Асда Галилейгун вихьичӀоха. Цинги ха раккун дару батун бугила, асда гъо гурун ватичӀого. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «داووا مرضاكم بالصدقة», нужеца нужерго унтарал садакъалдалъун сагъарейилан. Гьелдаса кӀудияб жо букӀизе рес бугищ? Амма садакъа Аллагьасе гӀоло бугевха, цӀар нахъасан гьечӀеб, рецц нахъасан гьечӀеб. Гьеб гъоб Аллагьасе гӀоло букӀуларо гъоб, гъоб букӀула цӀар Аллагьасе гӀоло бугониги нилъеего гӀоло бугевха. ХӀакъикъаталда бацӀцӀадаб куцалъ Аллагьасе гӀоло жо абун, гьелдаса кӀудияб садакъа букӀизе рес бугищ? Цо гӀарабас бицулеб бугоан дуба, Египеталда домухъалдаса цояв Франциялда ун вукӀула рекӀел операция гьабизейилан. Ай, дуба анализалги кьун рокъов вачӀулав щиб гьабизе, операция гьабизегӀан цеве васиятги хъвазе, хъизан-агьлуги бихьизе илан. Гьанже къватӀиве вахъарав чиясда къасабчи вихьула, гьан бичулев толев чи, досухъа гӀодобе гъунара гьан бищулев цо гӀаданги йихьула асда. ЦӀех-рех гьабидал гъой гӀаданалъ абула, русгихун кӀиго лъимер бугила, кӀиго яс жинца хьихьизе ккарай, чанго моцӀал ругила жодор гьан кунчӀого гьезие босулеб жо бугинавха. Гъо пашманлъизеги пашманлъун, гъос гъой гӀаданалъе гьан кьула, гьан кьула гъолъиех. Хадуб цинги гъов чиясдаги абула, лъагӀалие дуца гьалъие гьан чӀезабейилан. Рокъове нахъвуссидал, ясалъ абула, эменила мун цеве вукӀараб гьечӀила, гӀажаибгоха цо батӀияб кьерги жоги бугила дуда хисун вугилан. Дуве арама доз абула, дуца щиб лечениейила гьабураб, мун сагълъун вугинавха. Сагълъун вугинавха. Нужеца хал гьабе, гьадаб пирамидаялъухъ нилъер гьанщина гӀарацги хвезабун букӀана садакъа, лъедералъара цоги-цогидаб. Гьаб Дагъистаналда жаниб никакой микроб бачӀуларо. БачӀинани? Никакой микроб бачӀуларо. Аллагьас нилъеда малъун буго кин цӀуни гьабилеб. Аллагьас нилъее дугӀаби кин кьун буго, кин нилъеца цӀуни гьабилеб. Дова магӀалиса вукӀана цо Сурхайин абун лъикӀав муридха. ХӀумайд Афандиясе, къуддиса сирругьу, хъулухъалъе чӀун вукӀара. Гьанже дов вукӀана цинги цо жундулгун бухьен бугев чи. Нижехъе рокъов вачӀараб махалъ, гьадинан лъугьун дов цинги гьар кьаларун жо гьабун, хадув виччан тараб махалъ дос иссудавун вугоан, додин жив лъугьарма полотенце речӀчӀен жинда, дов аде ракӀарулин жиндайиланха. Дов нахъе гьаризеха. Нижеда чанги вихьарав чи вукӀана мунагьал чурадха. ГӀажаибаб гьурмат, гьайбат бугев чиги вукӀана. Гьанже цинги гъозунго бухьен букӀаравги лъан, цо лъебелас мина бараб махалъ цо рукъу жаниб жваргъи букӀун лъугӀизего лъугӀулароха кӀутӀих. Гьанже хӀинкъарав лъебелав вачӀун вуго асухъе, ас абун буго жинда гьезие дару гьабиунги бажаруларин, жив вилълъине сундалъун нужее гьеб бугебили лъазех. Нижее бицаручи нижехъ ГӀали-хӀажияв. Мунагьал чураги жиндирха, даража тӀадан гьабиги. Дове щвараб махалъ, долги цо рукъу жаниб тун, ав чӀун вуго жваргъи бугеб рукъу жанив вачӀун вуго кӀиго гӀолохъанчиха гъол жундузулнахан, бицана гъос диех. Гьанже гъов кӀиясго гьамун цоцазда чӀванехун нилъер чигинха, гьазул хӀалихьалъи бихьуларищ, маслахӀалъи гьабизе чиги рачун рачӀун ругелинаб. МаслахӀалъи гьабизех чиги рачун рачӀун ругел. Ас абула гъоздаха, нуж дурагӀан щейилаха чӀечӀе гъосхо минаялъе кьучӀ бухъулаго, нужги гъуре щейила рачӀарал. Гъоз абула асдехунха, нужее Аллагьас «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим» кьун бугил, гъоб абураман жал 40 натӀал, 20 метралъ дурагӀан чӀезарул, нуца гъоб щейила бахъуларебин гъозги абула. Гъов кӀиясго абулеб бу, асдехунха жални эбелдахъа чи ругила, гъоб зарал ккарав чиясул, амма иссудахъа чини ругила, гъов хванани эв жодоца чӀаго туларин абунха. Гьелъцинги тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, гьаб какида хадур ругел азкарал, дугӀаби, гьеб бугила Аллагьас нилъее цӀуниялъе гьарурал жалха. Гьанже саламатал гӀурухъаби, Къуръанги хӀадисги ругила, салам кьура хьутӀамусун нахъунул. Ягъари хӀадисго хӀадисин ругема, хӀадисал ругелъидал хадуб лъеберала лъаб-лъаб нуха «СубхӀаналлагь, алхӀамдулиллагь, Аллагьу акбар» аби. ХӀадис бугелъидал «Ла илагьа иллаллагь вахӀдагьу ла шарика лагь» абун гъоб аби 10 нухалъ. Ва хӀадис, хӀадисин гъоб гӀаги абиз ккеларищха? Гурищха? Гъоб гӀаги абиз ккеларищ? Вахъамсун саламги кьун цо бетӀер сверав чахъвани, вахъамсун къватӀулев чи вукӀулев? Цинги-ха, вукӀуларелъидал. Гьелъ нилъее Аллагьас кьураб цӀунаби руго, нилъеца гъо цӀуни абизе кколаха. Динго нилъее бугеб техника, безопасность буго, цӀуниялъе бугеб жо бу дингох. Гьаб дин Аллагьас жиндие къварагӀун лъураб жо гуро бугебха. О, дорожный знакалса машин бачулема, шоферасда ккезе бегьуларо гъол знакал хъахӀаруро чиясе, къварагӀуни гъос гъол лъурабилан. Цин-цин гъов чи ватизе бал жиниго машин гьечӀев цинги-ха. Гурищха? О буго шоферзабазе лъураб жо. Цинги цо ккураб паласалдаса улаго, ле, гӀабдал, унге, дуда нухги бихьулечӀо, данде чи вачӀани, мунгоги хула, довги хвезавулайилан. Чан нилъер гъодин уларих. ГӀемер жо бу, къасе цинги поворот бугеб бакӀала ишаралъун, вереха цӀудурго вукӀа, кӀала хъинчӀо гьадинахун айн абун, гьелъ исламияб дин кинабго бу нилъее лъураб жух. Нилъее рес гьечӀо, букьаниги букьичӀониги цӀуни къваранани гьеб диналда жанире инчӀогох. Аллагьас бичӀчӀи кьеги, вацал, нилъее гьеб диналда нахърилълъинех, гьеб диналда нахърилълъине, гьелъ гьанже сордо гьитӀинабалъалаха нилъер гъоб иман. Иманха сордо гьитӀинабалъала гьанже гьадинан, каказде хьвадизе нужее Аллагьас тавфикъ кьеги сордо гьитӀинабахъайх. Цинги хадув рагъул майданалде лъугьарав чиясе гӀадинасеб къимат дов рагъул майданалде лъугьинчӀесе букӀуларох. Досие медал рукӀула, хӀукуматалъул гӀарцал рукӀула, цин боевым действием иш абулеб гъула, участник боевых действий абун, гьелъ хоб сордо гьитӀинабалъалаха, нилъ участникал ругищ боевых действиялъул, напсалда дандеги, щетӀаде дандеги. Гьебмах Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, гьединан каказе хьвадизеха, каказе хьвадизе. Нижеда цо лъебелас абуна, мунал чураги, цӀакъ лъикӀав чи вукӀан ГӀабдурахӀим абун, нижерха гьалмагъ, цинги херав чиха, цинги мегӀер киден берцинаб букӀулеб абун, неца цӀехедал гъос абуна, мегӀер берцинаб букӀулеб гӀиял цӀурамах. Машгитги берцинаб букӀула кида, гӀадамазул жаниса цӀурамах. Гьелъ аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «إذا زوقتم مساجدكم», нуца нужер машгиталги берцин гьарурама, «وحليتم مصاحفكم», нужеца нужерха Къуръабиги берцин гьарурама цӀаличӀого, «فعليكم الدمار», гьеб Аллагьас нуж риххизарулилан. Нилъ машгиталъул берцинлъиялдасан гуроха кайфават гьаризе кколел, Аллагьасда цере суждаялдаги чӀун хӀелун гӀудун гьаризе ккола, ккеларищха? Щиб ккелеб машгиталъул берцинлъиял, кӀиго херогун жанив вачӀулар кьезе жо бугебищ? Гьелъ нилъеца гъо цӀезаризе ккола. Цинги ханжи мутагӀилзаби ру цогидал гъоз мисалги бихьизабизе ккола. Цинги цадахъ раче гъол гӀисинал гъозда чӀалгӀизеги абуге, рахъархъуначун жо абун гуроха. Рахъархъуначун гуро. Дов цо Магьди вахъиялъул хабар ругел заманиялъ гъовас вахъиз дие бигьалъи абуна сунца, Магьди вахъиялъул бицунеб маха мадугьаласги бицун гъосие Хасавюрталда рагӀунин цо буцӀцӀи бичулеб бакӀ, нилъ дуре чуял усти рилълъинеги абун, цӀулахъал чанги букӀулан, аслу ханжи Магьди вахъиялъ авги хӀадурис ккеларищ, нецц абулан, руали какде вахъулида вутлъен цадахъилан. Гьанже дов цӀулахъал ча машгитал жан кин хабусили устар ругев, ацдав охранаялъ хвайкьулан гьаб цӀунейилеги. Гъодинан рере ккез ккула гъол лъимал бичӀчӀулев гури. Вере нуца гъолха цо хӀал абун жалги гъозе гьаругеха, хӀал абун, гъол нуца гьитӀинго рихизабунани, хадур гъол руссулар. Гъодинан гьабун, брачун, бягьабун, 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 гӀанчӀидго куцанани, хадуб гъозе гъо бялъичӀого букӀуларо. Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, нижееги киназего цере ругезе дугӀа абизе нужеда кӀучуге, иншалла, нецаги дугӀа камун теларо, والحمد لله رب العالمين.